Дагестанан къоман гуламо Конституцина тӀе тохарш луьстуш ду. Шина хецамо эргӀадбахийтина меттигера бахархой. Республикан куьйгалхочун даржехь шина хенал совъяккхар доьхку низам дӀадаккхар, мехкан цхьалларъяран хеттаршкахула долу жоьпалла регионан куьйгалхочунна тӀера дӀадаккхар. Дозанаш хийца гӀертар кхераме ду бохуш дӀахьедо меттигерчу жигархоша. Ткъа Дагестан Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь цхьаьнатоха мега бохуш дуьйцу цхьаболчу депутаташа. Территориальная целостность, о том, что глава субъекта Республики Дагестан не будет нести за это никакой ответственности, да, не гарантировать территориальную целостность. Вся республика в шоке просто. Они, наши люди, категорически поручили довести до депутатов Народного собрания о недопустимости принятия именно этой поправки в первую очередь. ГӀадужу-беттан 27-чохь парламентан сессехь шолгӀачу, тӀаьххьарчу зерашкахь тӀетохарш луьстур ду. Цул масех де хьалха хийцамашна дуьхьал болчу нахана синтем хилийта леррина гулам хӀоттийра республикехь. Амма цо кхин а чолхечу хьоле яьккхира конфликт. Цхьаьнакхетаре ца битира бозуш боцчу хаамийн гӀирсаша низаман проектан критикин цхьа дакъа а. Вы сегодня говорите нам такие вещи, которые уму непостижимы. Если как вообще глава региона, как мог допустить на повестку дня поставить такой вопрос? Ему интересно. Как это возможно? Если он не берёт на себя ответственность касаемо территории республики, пусть сходит полномочия и уходит. Мы никто за него не голосовали. Если он приехал сюда, пусть защищает интересы республики и народа. Оьрсийчоьнан Конституцица йогӀуш хилийта беш бу республикерчу Конституцин хийцамаш, боху Ӏедало. Формалехь иза бекъа техническан болх бу. Республикерчу прокуратуран лаамца кхочушбеш бу хийцамаш аьлла дӀахьедина Къоман гуламан низамаш кхолларан комитетан куьйгалхочо Исрапилов Артура. Дагестанхойн юкъараллин гӀуллакхочо Гасангусейнов Муслима иштта дуьйцу оцу хийцамех лаьцна. К сожалению, мы друг друга не услышали. Аргументы Народного собрания были неубедительными. Наши аргументы они практически не стали слушать. Надеемся на депутата Народного собрания, всё-таки данные поправки перенесут на неопределённое время, так как сегодня мы не готовы к этим поправкам. Кху аьхка парламентан сессехь Дагестанан куьйгалхочо Меликов Сергейс цхьалларйийр хиларан гарантеш елира, амма хийцамийн дуьхьалончашна уьш ца тоьира. Дагестанан юкъараллин палатан декъашхочо Магомедов Арсена Кавказ.Реалиига дийцина ма-хиллара, Нохчийчоьнца доза къасточу юкъана республика латтанийн дакъа доцуш йисарна кхерам лаьтта дагестанхойн юкъараллехь. Депутатех, кхаж тасаран барамех юкъаралла теша ца хилар ду боху цунна коьрта бахьана. 2014-чу шарахь Нохчийчоьнна, Дагестанан юкъахь конфликт иккхира. Шина республикан юкъерчу дозанца йоьзнера и. Нохчийчоьнца дозанехь йолчу дагестанхойн Кизляран кӀоштахь йиллина керла некъа билгало гойтуш видео гучуелира социал машанашкахь. Цо гойтура и нохчийн латта хилар. Цул тӀаьхьа меттигерчу бахархоша и билгало дӀаяьккхира. ТӀаьхьо республикан векалша барт бира. Харцина билгало меттахӀоттира. ТӀаккха цунна дуьхьал керланиг йиллира дагестанхойн. Амма Дагестанан, Нохчийчоьнан юкъара доза билгалдаккхаран хаттар хӀинца а листина дац. Лайк хӀоттае кху видеона, язло Маршо радион социал машанашка.